Mwanchwa omurigeria on Dizi TV owansu bwamagusi tiganaende togosogerie gosengosogerie andonsi asomonguru akobekire asiritugeria rero mwanchwa omurigeria naende ole ange kabisa kwegokia gwesemia na kwemanyia gwetera emirori yeito ya Dizi TV gitaseni giachire nkuma gokorareria asomunumu ya omwansu omwanya getinge asiri tukolindi naende omonguru atoye chinguru ndoche ngensembu yere lirembu yalire nonyemangana mangare nyasaye ere nyasaye omwanchwa omorigire nche boigo onyalire koba okonga chinguru konga nebiro binde bunere botambe chinsabune chiga ne chingaki to koletera omoroberio bobolema ase obogima gwetera Dizi TV obwansu bwomagusi obolema ase obogima mwancho omorigeria no moroberio okogochera kirenga ki nebiro munebiga tole ne kirenga yose megokomanyia nagokogokia igoro yamangana amange ayarengete abantu baminto abale no bolema abarengete enseria tokoroka ya kabiri elia chapter elia yo monto ekero obogima bwae bwatenchirie gose ekero monto akwenyora ase society ole omungao ake kurwa ase abantu bando mwancho murigeria inyuranga nabo gotonyora gwetera social media pages chito chonsi Facebook page ito Dizi TV News Digital, YouTube Dizi TV News, Twitter handle ito @Dizi TV News nabo website yeto www.dizitv.net omwancho omurigeria namba yesimi erobu na botambe no eregabo nyara koba gogoto kwanira asenchirende yonsi asechyo twanyarire koba toko omwancho omurigeria ekiagera okogani kwao no gochikwa gocha asetole tokotebanga your demand is a command that we must fulfill without failure omwancho omurigeria mwancho omurigeria bunere botambe igongo chana twara abageni somorolio abale nekerenge yo gotomanyia emegano yabo ayiba eteire asebarure asebarochie kubagenderete komenya asense yiga bale abangao asencheremo goseyende kwanyorango yo mintu nare gari otabwatio kokoro nare gari otabwatio koboko nare gari otaliko igwa nare garia otaliko nyara gokwana buya inyoranga asense meyo abantu nkobate norabo asense moye manyirio oyo minto Lady Amose na na botambe no murario brother Power Jareda Wilberforce nkogotebyanga aiwenka tuchake ase obwamo bunere botambe nimbo atomogeni ase studio momura kabisa utalire gaiga already ole yange kabisa ange kabisa gotoa omugano endo gungakia se kwarumbiye buyere kabisa oraria ande nagokire goika Dizi TV obwansi bwomugusi yes litukeli gando chinganya sao twanchire yes elinde tosanga so bwamo asini choko semya bagusiba ito andonse sebaika na siba gotegera umuntu yoga asinchire bwenerete ngiro yes yeah tomanya malieta my brother amalieta nengoro gudisimas mogaka nigo nkuru enseme kurukunganya ribari rubura ekero goikira stokurukanga menyenkwa osoi makeiga alia angena kameli back sema aliga no sei ga no mundo giogoro ndali mundo giogoro iye tuno baralia kabisa ke tuno alia yeah naga etira alikale kena lengo mwanafunzi yes kena arosirengo taraiga kurwa baracha na so nyanguru SDA galiga na kwanya basani bande baba banisio bagwasi ali nyanguru SDA church nacha gocha mwana bari motoka rukirwe nyakundi bwongao nacha gocha mweno kabisa no pastor Roshemu Kerecha wow ngoka ni moiwete thank you welcome karibu sana Dizi TV asante no bwansu bwomugusi bono ntagetenka nguka egentongere kemongo kora alafu korugabo ngiche bono ototebinga Dismas nyamira ningo korwabo toende asomugano ase ngambo yeitenene yeri tukeriga lia rero omwanchwa omorigereria endongero engana gose obokwiri bolia bagokurangete magokoro akoro kumongino nyariki magokoro kiemo ochogotenga mochokoro abantu mbale bali kemanyi monta gocha mino onyora smobegete ekiganja kiino mogo chikoboka mwanyoro kinganyiri kebekire moineje monta gocha mino onyora se mubange tobolere gochi moturogoro ngochia mogo chikomotika mogo chikoyenda gotolecha ego samaoga mogo chikoirana mwanyoro nyare boyo oyo nyabotobe oyo nyaboe oyo nkangi
igitanda kiino usoborere bwino oboncho ire borogochi kwanyara omonto akanyara asimo kugamba maete emigano nkugambwire kwanyara omonto anyara asimo bwate omugano kabisa mogoteba ninga ya garia esegi eri omanyete omwisho ri achagete iga akaruta lina rero chokoro yonde taramanya ngimo kugamba anigo moko gambe esegi ya abaisi besukuru bare kurwane parase ina alinya kunguru abaisi bare gwakana bare korutana chingumi alia nguti mwanda alia ngena kemasare abaisi bare kurutana chingumi ali pondeka abaisi bare kuramana alira tandi moino bono umuntu manya kurwarira naobe omwisi uri umate ngo chakoera arenge uri undagacha kareto moro uri undagacha kareto rota shwali amaiti ese mwacha akera oretire esegi anyari bari masaba oretire esegi yarenge tibu yokongo ruguru oretire esegi yarenge roboti oretire esegi yarenge hoteli ya buga ruguru oretire esegi yarenge nyasike muino oretire esegi yarenge kiamukama ocho sakoye burukanigo una musio kairo nesegi ende yarenge bomanyanyaria alike masale ruguru eso mugam Joseph kinara kugamba ona abantu bakorigera linga wa aye no iboire ondo chamiro nyara bana bako gambe kepindi ngorobiro lengeti una banyoro chondi TV baro chomo itongo buno lenge abana bakatabana yayo maete gari nyare bakorera ero manya kogenda oroto yondo ore tu oburukaniaria oreta mo itongo kia erete kare oretiro omwando twari kugambe goro yo mwando ero chire kurwaria oretiro mo itongo oburukaniri nyabeta oburukaniri pakoletire bindi bye channel chinde kurumuinaria magukura gateba ngaki kona gwetangana niya mangana yabanyene ayuta manyeti kona gwetangana niya ebintu byabande ayuta manyeti ayegokoro omwana obanda abuche chire motigane ayegokoro omumuro bande achakire gochongororoka buyagwe sibuya takona gochaka kobeka mangana utamanyeti magukura gateba iga mochokoro kamogo kina obwo ebokorokwa obokwere obwo nabo bokwere magokorangite Nyamira yes nakiwa ndebe yo moraria nagokorangwa mwekereda timo ikereti lakini nende na nindigeti komoigwa igo nange to bokwere na magokorange to bokwere sanangite igo no ma to bokwere thank you yeah mwancho morigalia onsa yangu etera Ndizi TV owansu bomogosi igitaseni ya chire nkuma gokoraria asomunito omwansu omwanyagetinge tole no morai omumurokoro kwa Dismas Mugaka Nyamira sito mate Nyamira Dismas ona yeningo tuerese bono Dismas Nyamira ningo wow ya sana Dismas Nyamira Mugaka oyo nigari omumura muna na chika gokwana kururi tangani igaiboire nseme kurukunga okay nigo neibori tunyamira nigo neibori tu nseme kuruku kebirigo lakini rende manyetumugano tubwate no mutambi naboko nyoranga gochi gukorera bona asingo kwanira sai abwasinde seitoro aye bono yo aye bona Dismas Mugaka wono buna ije Dismas Mugaka inchini gona ibuletwe na ibuletu mbuya naye na ibuletwe Magaki yo tebo mukatata kwatebo mwaka iyo mwaka ne ibuletu 92 ndoje kwesere kwetani jenzi ya toendere na ibuletu 92 December taro 24 botuko Christmas nkabagingo kina sobuya na kina sobuya ngaike miaka etari meke na wangi tange miaka etano etatu iga oborwire bokoro ku mesos bokabo okay ena ajite gokwani anti yane ekana ajite gokwani anti yane umwana na rurware to borwire bwa mesos bokangambukira engakije twamnyata na asaguru kuna akuru no abaibuli bare gokora emirimo lakini rende gachega ikanga ntigangi chiko kwania abairi banka egatoka ngomwana ona bwato buroirobo okangambokera nyakera bono bachi kugundwa ngana bubwa renge egatoka ngaboikire gosalime kia maiso it was too late bono egatoka nga tingo nyara gokonyo lakini rende bakandikire
bakandikira ali rube likongira school. Okay. Yeah. Kwatara cha school wate banga kwebuletwe mwaka we ya mochi mikianda 1992 igali wate ba amenyinkwa rugurali buna kwaeresa tutebe kiogoro. Tonte betinga ayeno mwana ukarengole seino sabuli ba buri kwasana kibakorokwa. Mama ni ali kuru Elena. Tata ni ali kuru Mogaka. Lakini timu ikere. Igo bonsimba yo. Bonsimba yo. Mama wika andake undendete wike myake 5 akamanya gusira. Lakini nde mwibuli ere father yane timu rochi. Ere no mugano nkugunga na balingo. Yeah. Igo yo mother nere nonye bono mno chite kona ko lose your sight. Matuko mange mubeti nere. Ya ntobeti nere. Nchibuna na ichureti kwe famu nganda Kisumu obwango obuna lyo nere anyorete problem nere akabaga kurwara nga orari rakega agasiri obugima bwaye. Ya. Umate egangene ne yo murobeli yo kusigne yo murobeli yo no gosenia abantu baito nga obolema litangani mboli maragerie obolema no gwancha kwanya sae no bolema nenchire ndetu yo bugima anakyo nga obolema ase obugima bono ayo bwato mugano mikagera litangani wetani okolemara na hendaye bono nintakana totebe the better part of your life you have lived as an orphan and okorete gento kieki ole marite yo ngonya nilichikora gutumeka ngoto tanga bono olival na rebo chinse mo ibere oro motak ole ntakana na ende muina wakora gento kieki okalemara bono this masingo mugano obwe school ekero neke myake 5 na nechorere tukwe form ngarangiru Kisumu na Thika. Lakini ndo mama gabwatu uwezo yo kongira Kisumu blind school nona cheta gosomera ali Kibos Kibos school for the blind. Bono nona cheta gosomera kuikekera na so manga kule primary ngachake secondary ngakora bono abuni nchibika guchiabo na abasani bane bali kunya kombwato okoboko na abayiri bali babwato gwancho kuya ko moyumia na bate bagon support kuika asina ikeire bono no nalenge gochanga egwaso school ya special ayekuru day 1 school osoete ne ya special to chiete school ichi abana bande bachite bunanje na chite ntana primary nkara mnyoka agali kagwa magena igoro kabekera ni kanyo mabere atugete mabere anyayo so ayabugima bwa wensi igochete se school y'abantu baminto abatali korora yende ni chiete lakini tinchiete mono iko na chiete ngaikanasari nali iri mndware to bwango bwega bidi bono ngirana na ndi chiko sa school ye enere ye wacha ke tonganya koyetika ena lingi na kuru on to na ba ya na kuru na tiga e wode yitu aruro bono ndugu Dismas Nyamira yes ogasome primary mpaka secondary Kibos nkwali gikotaka kweresa ke anategona nko elibaga otwerese nga ekero kwenyorete bono uri ntakana at a very tender age. Number 2 otalikorora nga kibugima bwa bete na ndi ngoyere bwerwete kubosipia mpaka lero uri gikyara ne bana basani tai basani bomo bale okwira mwabo oranyore ngoyo mugare go ikoto sabuni ndi naru wanjite nga bono ncho berega na bana bane. How was the experience? Obugima bubone karona na soire school na itiridi challenge chinyinge sana. Mbake kabidi ndorenga ngotige sukuru ikiagaranga na ono yore gonshugurikira tari ngeo buyana machoko. Abatata moke amonichi antichiane mbale ngora kini mbale kuinyara buya. Ono rinde michi tubunere abikunyarikananga obolemeru mbororo. Lakini rinde senge nchonga inchina anchite nyasaye kurukare nande enaki nirita se nyumba ya nyasaye. Yes. Kanyarikananga nyasaye agakuna umuntu oye oyomo agatinamo na inchi ekeranyorete nga na bombwata omoyo bwo gosoma lakini timbwati okobwoku okogende school na guyakanira andake na kuigurira ebintu byokogende school na batinetamo na inchi murari ngwamboliri swari nga inchino yokarenga inchini gondi inchi bwie koyomo
Oho. Yeah, iko ne bole tunche weka. Na ndi nyasaye akabamo na inche ndoche ngana baete kundinda kurubwa no bwo ikabono. Ekiagara ngondete yo kumbwati kusondete yo nkubwati. Igoro mwana momoima. Igonde yo moiga. Ono linde nyasaye na batumike tumusombo yo yomo kurwa si kanisa ya PAG kisi PAG. Agatena mona inche sengencho. Mukwana yega atomuriko na izi. Moya. Nkale yarenga ake igarenga musongole kurukunga Robert lietalia elia kabino liransi liya bali bakisi PAG mumaete Robert anyega karo nyamoko munyora motengu mbro enero le studio ga kyabona eno yoye ya ikolende nabanya samo tumegeta sinchira ya bene yes kabaga ko nkonya sinchira elinaga nitio ko gendi school ya bono ekero angire school nabona asomete enekero nakura na ndi nkaira nabona abere tangi myaka 2-3 isiko kunya kolenge linganga irinde ngakingo koranya olebese yoko gende college yasaga chaga nkonya nkonya ko bugina alenge vyombo yake akonya ngakitinda amanyamono enje nabwaterende omoyo yunganga ninga nitigosomera mangana ya buyakigima music yeah dalinda again no ni studio nkore nkora mangana maya nalirinde na nyorete na ndo mo sombonde nera gatena mo nanchi be kanisa redeemed na ba tenita mo nanchi akangakanira ngagende college kerana na kore college ngaira na town na ra college studio ankenke okay wano kale kongira bwango mwanjo muri ya ekoro kwa Ndizi TV abana mbalega bagonte binga oyinto mumanyite no mato munyarwe ekoro kwa Miriam Kemto yes Miriam Kemto balega ali Nyamira na Nancy Kwambuka bagonte binga you are a schoolmate ndoche omwalimu okoro kwa Alex Odero nakosoma dio yes, high school ndocha ko nikiranga tenga that phase is a familiar phase. Alex Odero oyale Kisumu agontenga tara mbare kwa skuru bale half time wa bwenyoranga bono nyumba lete gweti monuoyo lakini kandoche gatoroche bade Alex yakabire classmate kiane ande ontebire no na beto mwalimu wow. So we are sharing a lot yes bono Dismas yes tira nema gase abaisomoke naba nyokomoke yeah na kiuziano yaona barobu ya rengi bono bibuli bawo basirire ohoro muko na hobatigaretega gwetania nseme yo gotenyara motero na botoka nga mbenya areti lakini okoranga gaki gobiabura gosenga no emba Kenya areti gaki bare kwanza na bare konkonya nili bamwete ko ngombi how was the relationship ya una barobu okay njarenge ngia asingencho muna omoibuli yone akabete gagusira oyorenge mam okoranga usiane njarenge ngia kena mbanga niritimaya enchirinde turochomete gusi wigende urukobulimo koreta buru mochanda sana ikobone baro chenga oyatatwara maiso na ande gasite yago chakokora tokonye aja tiya menyonye ndiri okubwa aruo linda kalimaka tukabwatira niga lakini nyasaye akabumugiririra one sana ngakiyo narengo mokena tikitwa sama bokabo imanya gotokanga nabo ekonyarekana abantu nabo bago sibe bintu byabegera mbara mumanya nyasaye yes monto magocha gotebinga nje tinkonyara gokorinda gachiobo kyo moibuli ogakorindi ingani no lia rekoreta lingana elia rekoreta umuchando mona se nkoro yane gratia is it omonto gotebi yes monto gotebi kabisa gotenga nje tinkonyara gokorinda kyata linje na koibolete china koibolete na inde taliga kondora agendo koroto konye igo bono nje tinkonyara gokorenda bokingo moibuli ogakorindi inkabagi ngwetera obugima bwale ngo bakunkere bale gontukutana nche nigo okay chiange chale chiri chale ngeisatu oyo mona chitakasira chale ngeisatu bono ngotebi kugende nyombe nene inko genda so muromo nene nabo amatuko makego
bangire se nyumba yo mumuro kabiri mumuro kabiri ndinda gusina matukata ali makenere gusina metinyebere na ndo ntugutana nere go cyase nyumba ende nkaba ngwetero bugimobo nekero yache gwikabona limo nari yache tingacha kubuli kuno musombo nyasanga inkiwe tokore ngamote yamaene kara nangire tyo bisinga mote ye inchinyi gwete ngende school lakini yo gonsomi tayo inkubuli kungani inche nsome kinda chenkore ekiagera gasite yonda kore ntabu ati maiso eba maite ngumuntu gosoma gagosoma acha konyori gasi agokora ya maiso mbachi kumanyanga na muntu nabagosoma nyasa ko igasi ndura abe gokora irabe gukonya nende konya none ekenyoro ekara na etere ta yonsi nchiti ko bagechi kiagera na igete kumanya nyasa niringana nyasa ngakiri goteba yes ikanyalekana nga awonsi bale gonkorerayo nche nababirete kurumeyane lakini baraboni go babwate ubororo ime abonga inga kingendete kunya kubachanda igoro Yesu kuru ese ngino mbana babo bali gokoraki bali gosomia itani bali gosomia bana babo nje ninje ngongo cha kubate ibansome tukabato go sumbwana igoro yeri nganerio goike kananya ale tumusumbu yo akoraki aganteniranga kande school igusiano njali ngengia lakini ndekero bacha konyora ngekene nabiru muntu bono nabiru muntu mane kero banyugure ngana na record ya matera bono nkale kogenda ngorangirwe mikutana menene nagenda uno mokolerio nyasaye bono bakachaka bono kumanya obi ndoje igenteki yanki alenga moya barabantaba babiri mbarororo babiri mbarora lakini rende mechi yaba teribuya neri turende bago barotu asoko bakoro kumbaro lakini mechi yara teri borongo oragenda nyino ya machi Dismas. Yes. What about the twande abono paternal abana bebo abantu bakurese tatu mino twira nango sobo nyoko umongino mino ga esarwete kyagera sokoro nante betinga moigwa nangwa sobo iga moigwa bongina rometa kwangwa na kiaro balingi moralia mangana mbwata na makongo na ndi nabara aba makongo nona saba tegereri lakini rende etutagete tosemie omugusi yes na inde karate te kosemie omugusi amanyenga obole mu botogokwanira yes okerenga kyomoroberio yoneringa omonto ole marete gawo gokwanira na inde karase gatakati yekenyoro yeitu kusase nsemo tokorwa tomanyenga nere no omonto una na into abantu bande tole yes una nachika gokwana litangani natebanga niko naibori twensemo ya Nyamira inche tata igale ngomo Nyamira mama garenge Korukisi County bono gase ngokwanira oiga Kiogoro yes ekero ya ke father yane yasira ekere gale ngomwana jeshi basereti mama abakoseri mama iko bali bomura bamu abatata bamura mama asomete iko balinga bamura balinga bamura babiri tata nero linge mumura manene na arole ko mubwati na omoke aba bonsi mbasomete mbali kiremeremo tata galingo mwana jeshi una eregasi iri manyetero iri 50-50 na wako enda airane kosetairana igatoka bahati mbaya osirire ubuzima bwa yasemeremo kibese nchiro bakoego kiri chikorwegwa yes kibese ne kibabuneti mama ikagara bono bagachaka mame ekomoseria ingamba mu manyeti esengenjo tatu osirire bakamokorera bitina bakomoseria bakomoberia mama uchikogende kigambero esenja bamba bwate kibesa bagenda bakora muna bamanyeterene ikine kikyanya gusuku mama agachaka rosa kibesa bale kumubunia bajeta account bagakora ki bagachiproc mama tajeti ko chikera ekara mama gasoka kurwo akagenda kwirigeria obugima okay ekagera akagenda na akuru eriga bono mama no alinge na akuru are gukora industry yo korosia amarangiti na igo na akuru no mungina beka mole komo mungina beka komo yeah okay yes.
So now iko bono emechande yende kwa kaeresire bonene yacha ku face yayo monyene na bono abasobo mama mino bago abago tebanga bono somo togocha gotokonya bono gansobo mama so totebe usiano ya kurwali sobo tato mino barobo ngakinere bana kolengeri ng'omwana ito na kalisiko egesagukia mu minto osesagukia omwana ito ituko ndio barengereti ekiagaramba eba muete bagate bani eba roche nga entonkeyo kero ndo kwanza chiro uko ile bono kwanza ntuli na acha obole mubuli bakabwatera ni bwensi ingataka kugende kigambiro nchiko ko bastaki lakini umugambi kurusoba mama akankanya akantebya onye bakorete muna bakorete nane mbatianirete mama omweli bagakora kumukura okay nae batachi gukora ki nae batachi gutiga ikagera ngatiga nyasaga konya sobo mama bange tobulemo no ngagachite bunango kwana iga chinombwate mpaka none kibande kiane ebintu byane byonsi no bibiko bara sobo mama it looks like you believe your mother takwete natural death ngegero kolengenga mami no igaitetu it's a bit painful umwancho moligeria ekoro kwa Ndizi TV uwansu bomagusi omoroberio bobalema si obugima tuli tokona gusanga na Dismas Nyamira Mugaka mwanchwa omoligeria kusobotere na studio chitaka ibereiga for a break tokwirana toyandere kindly studio a short break. Ndizi TV obwansu bwomogusi Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Ndani kama msukule miezezeta vile vitambulisho nipete na such kind of love baby sing unanipenda. E-Generation Studios igoba bwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura ku kibice kingiya kinsera ekyo abantu baho baragusunze asama tukale bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho kanya kingero kingiya ekyo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio eyo egosoka mariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate ti kamera chingia ekyo kigosoka kibice chingia kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya eyo erengia asemisangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo Kyokishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda. Ndizi TV obwansu bwomogusi omwanchwa omoligereria nyura wenderete kuligereria Ndizi TV wansu bomagusi omorwali bobalema ase obogima tuli tuguna gusanga na Dismas Mugaka Nyamira oyo bwate omugano bw'obukumi omugano bw'oichania kelia nkobate botambu mwancho omoligereria nga bolema mbuli gochika bolema mbuli kegoli bolema mbubwati machiko obolema mbubwa ebogocha nekero bwachire goiko boitabera Dismas abantu mbalega abagonte ng'omuro oyo motebie eomoyo na ndasuke mutwe enseye nabere goyo mogaiga agonte binga Zipora Violet Nyang'au oyo no mwana o Dismas Nyang'au kuruiranda Dismas Nyang'au yegetonto
Kuruiranda. She's ailing. I want to have brother Power. I'm really feeling it for my brother, but tell him life has to continue. Yonde agontebia akweruka ebal umugambi Joseph Nyagetiria oyo kawaida umugambi na gotejo cha somorobeli ga tura kone gorobole man administration ngo koliginde oyo tana komisia somorobeli to oyo ndendo chegega akorokunga Jason Chinderu na Elizabeth Chinderu kurwa Getengerei Chinderu my brother kurwa Getengereirie kyabonyo ward Jason Chinderu na Elizabeth Chinderu bagontenga brother Power akondokanga ya mumuroyo is really encouraging us mwanyabanto tigababe abantu batike koba agotebanga batike koba ebibwe byoro sana Jason kegusi yokego nkolie meremetali meke now Dismas. Yes. There's something you said that really moved me. Whatever mino bakamuonchia finally bakamukura. Yeah. What makes you believe mino takweta natural death? Amorali la tevega. Asobogimogo. Yes. Tigo monta manyanga enchira nyasa atonge to monta ndake na babigete myaka iringa inana go chago ikangike ekoleki ebe muna ya bete nsiri ya maiso. Oh yes. Lakini bona karongo nyoranga na indo yuri kundi ndatayo. Lakini rende ngo ikire nate ne yo monate andake nyasa na ba maitinga emyaka irinda be no muibuli na riri ya bete njitini kobyeka na uba gosinga na uba akolete igo. Lakini ndonye na uba akolete bo Nyasaye naro rukugambia abantu nje tingo nyara kugambia umuntu lakini nchemiane ndino bali mu wese inenga Nyasaye olio ndendire kuri ubwana boli paka goikabona na biru umuntu omonene True. nate ni namo nanchi Kweli. Ndebo nago te namo nanchi goikanonye mbali bonsi baroche nganda ke tinko bobo konyese bali bache koira na asinde gonsa bobo konyi. I like that. Yeah, ikine kintu kyo kama itiken already mnango kwana naye gabono iga bali bancha ite nani chenko ba emirimo bakora nabahakana. Oh yes. Ige minetinga kiriyo korora ngagetari kunyarikana simwanya bantu asinya sae ngonyarikana kiri. Yeah. I like this parting anayo kuba emirimo bakora. Oyo mona aboliti omuntu ngebesteri na gwakana. Nkorora yarenge gusine nguko yarenge. Kiagera onye kondo chebuno muko ebesere karongo gwakana kwanda gwa chigosibere kenyenga musore te baruna teba mbale to gwakana emirimo siko gali oyendo chigosibe kenyenga mbale to gwakana oyendo chigochi chuatane binyaruke town igali nkiuta ikumagira ngebesero ne yo muko lendo tige tokora gento kieke tubwa there's a challenge umwanchi umuriria inyuranga omoroyo koroko barema ase obogima ndi na Dismas mugakanyamira ontebire ngane ngenchuga abantu balia nabuna nde bagocha bakora emirimo onyare koba goko bakanya na batonyara gwetera social media page station CP Facebook page yeto Ndizi TV News digital na boigo YouTube channel yeto Ndizi TV News na boigo Twitter handle yeto @Ndizi TV News bakongoli gurugari babo Sarah Gens Z babatenge koroku X at Ndizi TV News na baigo website yeto www.ndizitv.net mwancho muligeria noneka nale go chagaiga aba murambara ali bante nga go ikagaria oto inyora aba murambara gali bate nga barobo isko gali bale abasaki betu bamangana bale angi kabisa kendi yonsikira kego cha isko galia mangana Genzi finance bill nini town galia ensere bya kabisa bono tubwa tobali mubwe sana murabalia do your work and do it peacefully munaliria mwanto metenga gokocha kwa ende studio oto inyore ntuni ntwe abasai balia ba Genzi na wanyanchira gali bate baganko ya sana Dismas. Okay, yes. Omwali mbali babe. That's a disclaimer nchina basange tigali kinde piki igoro ande bakanyora ngo itaikorora ande TV akora mweruselie ebintu ebyaete very good boys. Ometo moranje nabanyora nabanyora ngo chigwete kabagata yayo mutigitigaite ne piki yara aenda sa wene takogenda. Thank you. Bueno, yo Dismas. Currently kwate banga ngwashitoka nyorwa limabonya korome okagacha. Yeah.
no bona igo korete ki no bona igore bona iga nkyo gokora for a living and how did you end up there? Bori rigia nchimunandi iga kinyasa nkonyete nyasaye kangonyete ngagenda ngasomera music. Yes. Music yenere kondageri music yenere kungakanire nyumba. Oh yes. Music yenero yagerire na ikira sende bono ndocenga asango cyare wonse seni mono saidi ekiagera abundo cenga onya sa nkonyire nkonyora na nje ginkolia igara bono nkwa naye kango korande ase G studio town ya Nkenke nabo igonko igerinde chikwaya abe gongo rangeri gunde mikutano nagenda kubugia evyombo nyo kama gokoro kuna liyo nabo to kwa mwatora agatera ko mekuru kunga rafiki adui Dismas Mugaka rafiki adui by Dismas Mugaka. Yeah. Okay. So bono, how are you coping with the challenge ya current music era maeta matukaria maega twagasokiri chi music twani chi CD kwanda bono wate mikutano ko ikagari ko mwani ebintu byao abantu bako akende kwao ni CD bereiga rero korange market ya chi CD ya erire basically teyo YouTube ga makia matera yao bona gokonyire ko generate income matera yane kuja kunsukumara kyake nemirimo ngonya gukora yo kwegera ikikwaya. Okay. Nabego ngorangirwa nagenda nakonya nakanirwa asi okubuga ivyombo ya tokanga naje nagendereire asubuki moboiga. Okay. Ngenda matera yango naje nango support yari ingata taiko support ingo support yari ku YouTube. Okay. Ake galinde naje nanyore gingo bika MS nara friend nako Madam Masi gago somi mwancha primary lakini amenye togembo tima eti wa komboli swali ga ngabole mumuro yinga obere people morality ndaba ande muro beliki awade tindaba people moralia akidi mbwato muro belinga ni timbe people ekiagero bogi moboiga myonsi pipi toko kora nande mbikaniti nona malikanya sae yagatebanga monene gago siniri kore buya kaba pipi kya to kumanya ko chibosingi kerabe ebintu nabo to gendete ngoriginde chibesa ngokorande ebintu ingorene ngocha gutigera nyati ngo tware family yo ngorigiyore family ngoriginde family kamondo ngale kwa mondo ni ya to mukwana liesa ngero kwa. Okay, mbaro rakini umanyete omochandu kuchioba anene ase intu balito tali korora unaona to chibona omochandu kuchioba konyora umuntu orakwegene oragwanche bunore inkabere mirimo ake ekero umuntu agokesora ngabono uyu ngogenda nchikomokonya ndachikokora igasi nyinge sana asari kiagara bono goikamu bwato koboko muire gosiricho mubwato koboko muire gosengai lakini mba kumanyanga batenga tuko kwa watu koboko na ile kwa chandiziti ngo batenga idibole ya njeti niko bwatu koboko no mwana ali sinalite njengo yakorire ibintu byane narasi ndagera nalia nasibye nyumba na akora kire gasi kire campaign yayo gabono egento nkelinga ense miliyo mondoli aendake bali bago chibatoranga nigo torabo mosigo ngenda bakani batenga ntoli mosigo ekiagera intu kawaida na batunga muna babande bali boronge ebintu ebikego tutanyara gukora yokorra guga taikora lakini ibintu binde byansi ngokora tuli amasasa ale gali mu muro bunara betega nero wesilie yanga haleluya Dismas ntroje tagashikonyo kagalia ntorange no gukora ntuli ale mono akorwa asi ogukura nara okombodi swali oyo gakoro ku Vincent Otieno Otieno gakontenga bona gabe kana office asigete bakona ku watch umuroberio on this TV akomboli nga mburane right yo monto gotwara sobo na gotwara bole mu bwaye nasiki umumuroyo atatekeria advantage yeli chiko eliriro lya disability liko tebanga abantu bonse recognized neherera no onke birigo aboli esha yayo bole munatamenyo iswali ya sana akina bongo tema kumwira niri omanyete kera na arweta alia na arweta okale sana
lakini lekero nakina nabere omonto naikire miaka 18 ngakie iyo natagete koirana lakini nkanyora nga stili ebiti nambire ororo Okay. nkaranga ebiti nonye bikoenera koba ororo iko none familia anate gochikobuya Aha. ikageranga nkaamua tu ngarora yaya ibaga tukunya kominana nandake nkoru mapema tiganda arasuka magega barakora ibao singincho muchando gori nginga omwiburi oyo nyendiri abegetwo nabona ari gutwara uwezo yokogenda ogoraki udayugoro lakini asinjo tabegetwo bakanete ebina bikagambu karibu emetinyebere igasinya Aha. ekero yasinye kabidi omwiburi ona abekwara abekusoma Karati gatwera ne magasini igomo yo amada aberete mocheri bina benderete kugamba ibi gandeta kugamba wa wona kero byasinye kabidi nga banchira nenka ba abekwororo otie nonka geto igure libori elio nande buna alibori anaragoteba nga balozi ya Matara Josephat abo Matara well represented in this TV noro omurobirito nonye gocha ya kora okay ayande Josephat ntaambia technical team watajua vile watafanya hata abo Matara gaiga ntubwato muchando mosininiga technical team yeitoga ali kuraona wabo Hezbonna na wabo bangina bande they'll know what they'll do egerabo Matara mwatonyora itsabe bandu gangu Josephat gotoka mugaso chinse kabirechi oikaransete owachetie omuroberio oito bo balema ase obogima Josephat ani sorry Dismas yeah ekanto tego chikukubolia mangana abere gatokoro muroberio tukulia rero na kuboli kale it brought a bit of emotions but I would pray that you get some strength to go through it kalengwa kwana nga omugambi oga agakora advice nga tubase kwenda gochiari kaironye bakole to mongino mino naye kende ngirikira tange mbagukura gato genderete iga naye kwa indicate nga onye ndiyo mongina abegetwo ango chikobolia kwa kero wakina still ukangiribiti nambi karateki mbiro imiyaye gake sabunga libaga oranda nayo chikokorwa tigobere nchiri ndionsi asomolembo karateki asomolembole why does it look like igento kirega getali gosoka clear iguru yo gokoru gokoranga naye negento geteke koeto bo bango bogimo bona bomwanya bantara bo na chirre nchiri ndionsi okay obete nabo ko banu bwaba ekiagera ebiti nebyo nye byaringe okurukana na nabo gwetengana bina bigerete nonye ni omwiburi ogatayo nabo ko banu bwaba muna mwanya bantu okay nandi muna naika goteba none kero nataite nyuma ebini bikubigenderete buna nateba litangani natagite kugendo mbwatia mangana yo bulimo lakini nene ngai advice ngatebe guyaya onye yegete kobaigo koraki igaye beraga igaso murembura abe yesa nabago konya ko echinguru onyore chibeso guru bulimo onye no bulimo raga ni obondi okay igorene tulishauriana anto kaigwana rende nchi bangete buli mubule permanent okay tali buli okoro kero ngabike nyumba agaiga andake ucho otamaiti kuchibosingi kere yingana ria sokoro yana ekere ngomoigu na bakwangukira ase lakini sawa bongina njirate yako koragendo kieke bonyo korume njirate yo kwangwa Dismas yes nkikeri kwebire oigwete nga oise gosoka kurota tebeti mwanya bantu egero gochikurerania obosemia mbwete kangisa toigagari gukura omurori tukuria rero keri kwebire rochenga ekena igwete ekengeta kirenge kwane naende nintegete gosemia mwanya bantu otorigereretie otwariro muiri oukoire gosobutoirwo kogoro gosobunekiro kogoro na chipipija chiko butora squeezing sende yonsi gose omundu nanyu ometo musubati orwarire ochiro ukoire we need a lot of stories by the way musubati bagukora omusacho motinga gosomusacho ukora musubati okaraki omotiga gosole maranchire ndionse nako idaike chibere iga engane ligwete ngeyeto gosoka ye kwaneti nabo igurerania obosemia esabantu baito mwanya getinge ase batoligerere tigana diaspora inche ngana ndakwane era abe yobosemia gochiase mwanya getinge neringa lazima omonto kara senseme gatagati yeto toroche ngoyo nabwata oborema bwaye tiga kumochaya nga gento nge atakore tiga kumochaya nga ereta isaini yani tiga tobe omonto muno atakeira irwe sukuru asome igo na liora mokonye lakini ise kumubeka ka
ngere gento nkia okora ngento nkia ara akora ase kenyoro igo igwachanda omonto oyo ekwamo kere gento nkia ekemuna gwata ngento nkia ara akore na bagotigara kobaiko lakini ise gotoka nkwamoirire sukuru na bakonyara gwetenenera akore ebinto byaye nera acha koba omonto bobokonyi ase obogima bwaye na ase obogima bwe kenyoro igento ngenare gokwana igo moraria tiga abantu batige gochaya abantu bande batari kwenyara bamanye nga omonto oyo nabanga bunere egento ngeringa ikeria bwate na kiata bwati nende tali wanja kwa ya bete igo yani amanye nga nyasa oli omwete oyo bwate nero mulinete oyo ndo tabwati twenzi tuise inaso bosibwa nyasa yeah naro kweboli skalinga omuro ne keyboard yako sine vyomba ko bugia ko sine kwa director nga kitura monyore kero tomutagete aiche mekutano yeito acha tugere chikwa chito na yande kabiracho ngoto kanda ase simi nabo monta ko ndigia nyore bai namba yao namba yane gere 07 23 870 290 Alinyirolere 0723 870 290 eyendegere 07 yago sireiri yaransi ya komete ya terine nkonko yibwa inero official about inero official thank you brother Sam Dismas yeah. Asenge nchogwa nchande kagetenga ntora akura kagetenga ntokoliya simuro itende ya Ndizi TV kwetani yobole masobogima na ni ga still tora akora mangana ndo chobwate na mange inde torwe obosemi anda tente bengambo ya mono asibali bako imukete obogima na nde I must give very special acknowledgement to my sister Becky ne colleague yeito gaiga omwanafunzi ogeretenga cha komanya twachama Samson nale gali obwate omugano mwancho murigeria wikira iga no to chikokorera mu masobogima kolende ntarachi gokura lerengane ntwani gochirana mangana Dismas abwate ingane gotebanga omorutirigena ta kwenyoranga na rutetigena komwa kurigena ta kweba esage turigena omorutirigena ta kweba ngaruti ngana nebe omorutirigena niga kweba ngana rutirigena komwa kurigena ta kweba esage turigena no moruti rigena libakali yabonsi abo twabwaterana ko ene kingo muriro chira senchira endonge kabisa ensemo yemanyerio oyo minto Lady Amose na boigo igali TX ensemo ya Mariogi na boigo chibe chinkino noku oyo minto Abigail Nyanchama na babo nyaboke omomanyi producer na Victor Obangi Sultana ncheno muralio brother Power jalul bafos na botambe ngotebya olendwe gweka tuminana naende bye bye. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Kisii Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobo